kendor katanya. Nah, buat mengantisipasi kendornya itu ditambahkan bahan perekat semacam kain. Guys, Rock Speedy, Rock Speedy. Iya beh, Rock Speedy yang karena. Nah. Jadi enak nam ya dulu bongkar ya. Bongkar roller. Ya kan ajeng ngayelangkeun ya suara trok gitu tuh. Mana tan udah bener kan? Oh, mangkok lorer. Roller guys. Ini nih mekaniknya Raras Kampung Bojong. Bila mana yang ada mau benerin motor di Kampung Bojong, untuk nomor teleponnya nanti ada di deskripsi. Raras mekaniknya. Suara prokop nih. Nah, nanti bisa dijelaskan sama ini ada suara prokop katanya karena longgar gitu guys. Jadi pecinta otomotif silahkan diperhatikan bila mana ada yang mau benerin langsung. Jadi intinya suara trok itu karena kendor katanya. Nah, buat mengantisipasi kendor itu ditambahkan bahan perekat semacam teknisi canggih tuh belum pernah nemu nih sebelumnya nih. Ini bukan teknis nih, Matt Gapper nih kayaknya. Matt Gapper. Bang Raras bersama Babe nih. Jadi bana irun muter kieu. To you. Oh gitu guys. Jadi penyebab itu karena disebut nama Rock Speedy ya kan? Oh mangkoknya. Mangkok speedy-nya kendor, jadi berbunyi saat bunyi, saat ditarik gas kendor lagi tuh, tok gitu. Bunyi.
kunci. Tes. Suaranya hilang, tidak ada rasa suara trok tok gitu. Langsung aja datang bengkel Bojong Rende. Pegawai. Bojong Rende. Tutup kembali blok sepitinya.